meie jaoks on põhiasi, et A oleks tagatud teleside, mille osas ma ei ole kuulnud kriitikat, ja B, et kõigil oleks ligipääs olemas olles infrastruktuuri ja oma sidet edastada. Minu arvates see suurem probleem täna vaate aspektist on see, et nii Kanal 2 kui TV3 ju on saanud kultuuriministeriumilt ringhäälingu load, millel on kaasas teatud tingimused, ehk see nii-öelda vabalevi tingimused. Kui nad soovivad vabalevist lahkuda, siis iseenesest on kanalite otsustatud. Majandusministeeriumi juristide hinnangul on täna siis nii Kanal 2 kui TV3 õigus küsida tasu kaabellevi ettevõtetelt. See tuleneb seadusest see õigus. Probleem tõenäoliselt on see, et kaabellevi operaatoritel ja nende telekanalitel on raske saavutada kokkulepet tasu osas. Kui on ühe poole arusaamine selline, et tasu ei tohigi nõuda ja teise poole arusaamine selline, et tasuda tuleks ja mõlemad viitavad siis seadusele ja kui see seadus tõepoolest on mitmeti tõlgendatav, siis selle kaheti mõistmise peaks seadusandja kõrvaldama. Aga tasus kokkuleppimine, see on poolte vaheline küsimus ja tasu peab olema selline, et mõlemal poolel oleks endiselt huvi tehingut teha.